Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore sahabat semua dimanapun berada. Sekarang kita berada di daerah Malang untuk pengirian mesin penambahan unit ini ya. Dan sekaligus servis ini nih, kemarin itu tombaknya bergeser karena bautnya kurang kencang. Nanti kita pasang bautnya kencangkan lagi. Set. Gitu weh. Daya Calling. dulu. Set. Set. Ini kerjaannya Bang Haji. Gede galapannya ya. Setnya corona. Cus.